Mas haib muaj ib co tsho tseem thiab li, thiab li os. Yog, yog, yog. Kuv muab nthuav saib saib. Khaws lawm los? Es lub tsho no looj xwb a? Tsis muaj nyias khaws no, tsis muaj khaws a? Peb lub xwb. Seb cov phem thoob tiag. Cov niam twg seb nraum qhov ua. Peb muaj duav thiab ces peb mam lav tuaj taw. No yog rau cov ntxhais muaj tsawg xyoo mas? Daim no na, daim no na. Puas muaj lub tsho phim no? Puas muaj tej yam, puas muaj tej yam kuv yuav tau rau kuv niam hnav mas? Es kuv tuaj deb deb, yuav tsis tau dab tsi kuv niam tu siab yom. Mas kuv niam loj loj ne. Yuav muaj tej daim loj loj los. Tsis tau lauj. Koj dib dib koj yuav tuaj txog teb chaws li no, nej ntxav ntxav mas yog tais txwv hais ntau koj, hais lus sawv daws Nuj Yob li os. Nuj Yob ntxhais nyob nej yuav ntxav ntxav xwb lauj. Ntxhais tseem koj ntau lauj. Ntxhais phab Nuj Yob yog koj xwb lauj. Koj peb mas niam single yog Nuj Yob xwb ntag, Nuj Yob tseem nyob nej yuav ntxav nyob mas kuj niam niam ib yam li sav. Kuv mloog tsis tau, koj rov qab hais qhov nram qab rau sab. Kuv mloog tsis tau qhov nram qab, koj nyuam qhuav hais tag na. Mloog tsis tau lawm. Hais rau sab. Hauv yeej tej tais txwv pheej li Nuj Yob, koj koj tau Nuj Yob thiab Nuj Phaib os. Nuj Yob Nuj Phaib kuv paub mas. Koj paub mas? Paub mas. Koj nyob ntawm nej niam? Kuv tsis paub lawv nyob qhov twg na, Nuj Phaib thiab Nuj Yob ntawd tej zaum nyob Mes Kuj. Tab sis mas nws muaj ntau ntau lub nroog na yom, ib yam li Yus Nas thiab Kuais Tsau thiab Kuas Sis no ces tej zaum nyob lub nroog txawv na yom, lub xeev txawv na. Ntxawm mas tej zaum Ntxawm nyob Thaib teb os. Sab, lub tsho no yog pes tsawg? Twb no ne. Ua ke. Ces 400.